Hola, amiguitos. Por fin estoy grabando el séptimo tip de Martín. En este tip vamos a pintar con colores de la naturaleza. Y vamos a colorear este dibujo de Among Us. Algunas veces nosotros pintamos con témperas, pinturas, acuarelas, pero se nos acaban los colores o queremos tener unos colores que no tiene las acuarelas o lo que sea, o la pintura. Entonces pueden sacar los ingredientes de la naturaleza. Aquí tengo unos ingredientes que son unas hojitas y pasto que vamos a hacerlos en témperas o algo parecido, o sea, no sé qué va a salir, pero luego al tener todos los colores vamos a pintar los amuletos. Bueno, ya tengo los colorantes. Los hice licuándolos con un poquito de agua y los filtré en estos vasitos con una servilleta de papel. Aquí tengo verde, rojo, morado, amarillo y un naranjita un poco oscuro. Aquí tenemos. Estos colorantes salieron de comida. Aquí tenemos color comestible. Aquí tenemos este marroncito que salió del café. Y este azulito que es colorante comestible con un poquito de agua. Bueno, aquí tengo 3 pinceles y también tengo un tarrito con agua para limpiarlos. Y también unas cuantas servilletas para limpiar los pinceles. Así que vamos a empezar. Voy a pintar a este de color morado. Bueno, así quedó el café. Tuvimos un fallo con el video y que se nos cortó, pero arreglamos el café echándole más cafecito y con menos agua. Bueno, el color que sigue, que voy a escoger, va a ser el verde. Color con el que voy a pintar esto, la toallita que tiene encima de la Among Us, va a ser el azul. Sigo con el policía. El policía, la estrellita que tiene se la voy a hacer de color marino. Listo. Y ahora el gorrito se lo voy a hacer azul. Como podrán notar, aquí los colorantes de comida son más fuertes que los naturales.
Ahora le voy a pintar al grande el lente. Después vamos a mezclar colores. Bueno, mezclé este azulito con este amarillito y me salió este color. Vamos a ver qué me sale. Como ven, salió un verde clarito. Muy clarito. Bueno, ya tenemos todos los Among Us pintados. Y ahora vamos a hacer unas manchitas así, de todos los colores, como el marco. Bueno, así quedó mi dibujo. Y obviamente lo más bonito es este. Mi color favorito fue este y el café. Y el que menos me gustó fue el rojo porque no se vio nada, y eso que mi color favorito es el rojo. Bueno, hasta aquí ya no le podemos hacer más al dibujo. Y bueno, me gusta mucho pintar porque relaja y desestresa, aunque hay que tener mucho cuidado de no pasarse. Yo me pasé más que el infinito, pero bueno, bye bye.